Dwi wedi deud wrth weld yn barod. Dwi'n gweld tren yn pasio y ffenestri yma. Ia, a ta nes fydd hynny wedi digwydd ar daith ydyn ni hyd yn ydyn. Na, dim rwan. A breuddwyd Walter a breuddwyd ni ydi gweld hynny'n digwydd. Ma'n cychwyn, a dwi'n siŵr bod chi'n cytuno bod o'n fan cychwyn llwyddiannus iawn iawn. Mae yna lot o waith yn mewn o ran cyngor cymuned i sicrhau bod hwn yn digwydd. A mae yna lot o ddiolch i wneud i nifer o unigolion. A dwi ddim am drafod unigolion heno. Mi fyddan ni'n cael agoriad swyddogol. Ac mi fydd hynny'n digwydd o ddeisydd diwedd mis Medi. Pan fydd gynnon ni ail rhan y jigsaw yn dechrau dod i mewn. Lle mae yna barch chwarae ar gyfer plant ifanc yn digwydd yn ymyl jyst dros y ffordd o'n hyn. A mae yna fynediad o un peth lle i'r llall. A ma'n cychwyn â ni. Ac yn o'r agoriad swyddogol hwnnw, gobeithio gael enwa rhai unigolion. Mae'n hyfryd gweld y cyn-gadeirydd yn ôl efo ni heno. A dwi wedi dweud o'n eisiau gael yn ochr yma, neu o'n ochr yna. Mae'n neis o weld ti, John, a dwi'n mawr gobeithio fyddi di nôl efo ni yn fuan iawn. Mae yna gollad ar dol. Dathlu'r llwyddiant da ni'n ei heno, ac ei ddiolch o wylo calon ni bob unigolyn sydd yma ar ran cyngor cymuned heno. Cyfle i chi gael gweld bod yna fywyd wedi dod yn ôl i'r adeilad yma. Ar ôl nosweithiau lawer o gyfarfod, cytuno, anghytuno, ail gyfarfod, ail wneud pethau. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd yn y diwedd. A dwi'n meddwl bod ni'n y pentra yma rhywbeth i ymfalchio ynddo. Gawson ni gyfarfod rhyw 2 wythnos yn ôl gyda un o swyddogion uwch swyddogion Network Rail. A'r peth cyntaf ddwedodd o'n y cyfarfod hwnnw oedd yn llongyfarch ni fel pentra bychan ar fenter mor lwyddiannus. A dwi'n meddwl bod rwy'n yn dod o ffwrdd yma yn dweud hynny wedi deud lot. Dwi am ofyn i ryw un person arall siarad cyn i Walter gymryd droso ar eich chydig bach o gefndir i ni. Cyn hynny, swn i'n licio diolch i Mr Will Rowlands fan hyn am oriel yr anfanolion neu rogues gallery yn Saesneg sydd wedi cael ei reid i fyny fan hyn. Ges i syniad a'i gweldwr ddod i mewn, mae rhai fi ddeud. Mae rai bod yn tynnu rhai syniad rhai 10 blynyddoedd yn ôl, os dwi ar un neu ddau nhw. Dwi'n weld yn eitha rheolaidd yn edrych yn ifanc iawn. Mae rhai fi ddeud. A mae Llia Gwyn yn siwtio fo well na lliw. Ond dawn ni mi enwi neb o gwbl felly. Ond di'r cael cyffitio wisger Artistic license. Gai hefyd diolch iddo fo am ddod â marced an yn ôl i'w chymuned am ddipyn bach. A dwi'n siŵr y gwneud Will ddeitha ni hanes y llun am ryw funud neu 2 os wneud di, please. Rwan? Ia. Diolch yn fawr, Tony, beth dwi wedi gwneud i chdi hyn? Nad bod ysgrifennu o fynyddoedd. Wel, oedd gen i fi arddangosfan Oriel Môn yn flwyddyn 2000 sydd yn dyddio'r llun mewn ffordd, ond oeddwn i wedi gwneud y llun 2000 neu 3 blynedd cyn hynny.